Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Кашни ҫула пӗр пек лару-тӑру Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакансем вӗри шывсӑр нушаланаҫҫӗ. Никам та айккинче ан юлтӑр, республика кунӗн ӗҫ-пуҫне пур хулапа района тата ытларах ҫынна явӑҫтарасшӑн. Утсем кунта хӑйсене ҫӑтмахри пек туяҫҫӗ. Республикӑра ӑратлӑ лаша ӗрчетекенсене патшалӑх енчен пулӑшма хатӗр. Хутшӑннӑшӑн та медаль Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп кунне анлӑ паллӑ турӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринче больницӑсемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑ памалли тапхӑр вӗҫленнипе пӗрлех вӗри шыв та ҫухалать. 50 ҫула яхӑн хулари ҫак коммуналлӑ тытӑмсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Лару-тӑрупа кӑмӑлсӑр ҫынсем прокуратурӑна тата республикӑри монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑна ҫитнӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ольга Дмитриевӑна чашӑк-кашӑк ҫума пӗрре те ансат мар. Малтанах бойлер ҫутса шыв ӑшӑнасса кӗтмелле. Кайран вара ӑна кӑштах та пулин перекетлес тесе хӑвӑрт-хӑвӑрт ҫумалла. Душра та салтакри пекех васкаса ҫӑвӑнатпӑр теҫҫӗ. Ҫакӑн пек лару-тӑру Сӗнтӗрвӑрринче 1992 ҫултанпа. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗри шыв пама хальхи вӑхӑтра майсем ҫук. Мӗншӗн тесен пирӗн Сӗнтӗрпуҫ хулинче ҫулла котельнӑйсем ӗҫлемеҫҫӗ. Кунта технологи ҫавӑн пек, вӗсем отопленипе вӗри шыв услуги парасси взаимосвязаны пулмалла ӗнтӗ вӗсем пӗрле. Ҫавӑн пирки котельнӑйсем ӗҫлемен пирки ҫуллахи вӑхӑтра вӗри шыв ҫук тесе калам пулать. Ҫынсем ҫакна пӗлсе ӗнтӗ нумайӑшӗ квартирсенче лартнӑ электричествӑпа ӑшӑтса вӗри шыв тӑваҫҫӗ бойлерсенче. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт-йӗре пӑхса тӑракансем тариф службине пулӑшу ӗҫӗсен хакне ҫӗнӗрен шутлаттарма пӗрре те пыман. Республикӑри монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑра предприятие ҫынсене вӗри шывпа ҫулталӑкӗпех тивӗҫтерме ятарлӑ инвестици программи хатӗрлеме хушнӑ. Анчах та ҫакна судра ырламан. Йӗрке тӑрӑх, кранран 65 градусран сивӗрех шыв юхмалла мар. Енчен те температура ҫак кӑтартуран пӗчӗкрех пулсан ҫынсем прокуратурӑна ҫӑхавпа пыма пултараҫҫӗ. Яваплӑ органсем ахаль те ку ҫивӗч ыйтӑва тӗпчесе вырӑнти администрацине хирӗҫ суда панӑ. Район прокурорӗн ҫумӗ Владимир Соловьев каланӑ тӑрӑх, ҫурта пӑхса тӑракан компанисен ҫулталӑкӗпех вӗри шывпа тивӗҫтермелле. Влаҫсем вара ӑшӑ тытӑмне улӑштарас вырӑнне кашни ҫурт ҫумӗнче котельнӑй тума йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑта эпир проектсем тума хатӗрленетпӗр. Проектсем тумашкӑн пирӗн тӗрлӗ анализсем туса хатӗрлерӗмӗр. Пӗрремӗш ноябрь валли, 2019 ҫул валли пирӗн проект, проект тумалла ҫак нумай хутлӑ ҫуртсем патне котельнӑйсем лартмалли. Хӑй котельнӑйсене ҫав проектпа эпир республикӑри программӑна кӗрсе юласшӑн. И ҫав программӑпа пирӗн 48 модульный котельнӑй тесе калатпӑр ӗнтӗ, кашни ҫурт патне лартмалла пирӗн. Проекта ырласан котельнӑйсене 2020 ҫулта тума пуҫламалла. Ҫапла кӑна Сӗнтӗрвӑррисен хваттерӗсенче тинех вӗри шыв пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Мария Никифорова, Михаил Солин. Республика кунӗнче троллейбус ҫӳреме пуҫламалла, ҫитес ҫул вара Шупашкарти чи пысӑк шкул уҫӑлмалла. Ҫак ырӑ улшӑнусем ҫӗнӗ хулара пулмалла. Унти ӗҫсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Пинте ултҫӗр ача вырнаҫмалӑх ҫурта республикӑн вӗренӗве аталантармалли патшалӑх программипе килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Унӑн хакӗ 889 миллион тенкӗ. Шкула ҫитес ҫул ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне туса пӗтермелле. Ку вӑл хальхи вӑхӑт ыйтнине туллин тивӗҫтерекен вӗренӳ заведенийӗ пулать. Унта классемсӗр пуҫне медиатека, информаци центрӗ, музей, мастерскойсемпе лабораторисем тӑвӗҫ. Унсӑр пуҫне спорт залӗ, икӗ бассейн, тир, футболла, баскетболла, волейболла тата хоккейла вылямалли лаптӑксем. Строительсем хальхи вӑхӑтра стенасене купалаҫҫӗ, бассейн никӗсне хываҫҫӗ. Рабочисене мӗнпур материалпа тивӗҫтернӗ укҫа-тенкӗпе те йывӑрлӑх ҫук. Михаил Игнатьев шкула хута яни иккӗмӗш сменӑпа вӗренессине пӗтерме пулӑшӗ терӗ. Микрорайонта ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫул сараҫҫӗ. Ӑна республика кунӗ тӗлне туса пӗтерсе троллейбус яма палӑртаҫҫӗ. Халӗ тротуарсене майлаҫҫӗ, электролинисене сыпӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем кун пирки ӗмӗтленни уяв ячӗпе вӗсене пысӑк парне пулнине каларӗ. Республикӑмӑрӑн чи чаплӑ уявӗ ҫывхарать. Яланхи пекех вӑл савӑнӑҫлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Хальхинче ӑна пысӑк юбилейсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитессине тата Шурӑ Шупашкарӑмӑр 550 ҫул тултарнине. Кун пирки Наци библиотекинче культура министерстви ирттернӗ пресс-конференцинче тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗҫ. Культура министрӗ Константин Яковлев кӑҫалхи уява ҫӗнӗлӗхсем нумай кӗртни пирки тата вӗсене Раҫҫей шайӗнче иртекен фестивальсемпе ҫыхӑнтарнипе ӗҫ кӑткӑсланни ҫинчен палӑртрӗ. Ытти ҫулта кун йӗркинче экономика енӗпе пулакан тӗлпулусемпе куравсем пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Хальхинче вӗсене ытларах культурӑпа ҫыхӑнтарса ирттерес теҫҫӗ. Чи малтан Мускав хӑнисем бизнеса культура мӗн тума кирлӗ темӑпа форум йӗркелеҫҫӗ. Яланхи пекех регионсем чикӗсене пӑхмасӑр килӗштерсе ӗҫлесси ятлӑ курав пулать. Хӗрлӗ тӳремре сывлӑха тӗрӗслес тӗллевпе тухтӑрсем йышӑнусемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем, паллах, тӳлевсӗр пулӗҫ. Кунсӑр пуҫне «Опора России» пӗрлешӳ пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас енӗпе форум йӗркелесе Раҫҫейри усламҫӑсене пухать. Концертсемпе куравсем ҫинчен министр тӗплӗн калаҫрӗ. Кӑҫалхи уявсем пурте театр ҫулталӑкӗпе ҫыхӑннӑ. Вӗсене хамӑр хастар хутшӑнсан кӑна ӑнӑҫлӑ ирттерме пултарӑпӑр терӗ. Эп ӗнтӗ ыйтса, сӗнсе каласшӑн пӗтӗм халӑхсене, хулара пурӑнакан чӑваш ҫыннисене, вырӑссене те, ытти халӑхсене те ҫав пирӗн уявсене хутшӑнма, пӑхса ларасси кӑна мар, хӑйсен ҫав йӗркесене кӗрсе, картасене тӑрса, алӑран ала тытса ҫав пирӗн халӑх ӗлӗкхи-авалхи уявсене пӗрлештерсе вӑй-хӑват хурса ирттерме чӗнесшӗн. Хӑнасем йышлӑ, Раҫҫейре 42 регионтан ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Пӑлхарпа Беларуҫрен тата Кӑркӑсстан ҫӗршывӗсенчен. Кӑҫалхи чи пысӑк ҫӗнӗлӗх – концертсем республикӑн пур районӗсенче те пулаҫҫӗ. Вырсарникун ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль хӑнисем, вӗсен йышӗ 6 000 артистран та иртет, пайланса Чӑваш Енӗн кашни кӗтесне ҫитӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗрпӳре пӑлхарсем, Муркашра оренбургсем. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре вара ҫак вӑхӑтра пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри «Легенды, сказки, предания» ятпа ача-пӑча фольклорӗн уҫӑ фестивалӗ иртет. Яланхи пекех алӑ ӑстисен «Руҫ мастеровая» конкурсӗ те пулать. Хальхинче ӑна вырсарникун Сӗнтӗрварринче уҫаҫҫӗ. Унта кайса курмашкӑн кӑмӑллакансем валли тӳлевсӗр автобуссем те хатӗрленӗ. 11 сехетре вӗсем оперӑпа балет театрӗпе трактор тӑвакансен керменӗ умӗнчен тапранаҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн Чӑваш Республикине 18 регионтан килеҫҫӗ. Тата Беларусь Республикинчен те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ вӗсене хапӑл туса кӗтсе илесшӗн, мӗншӗн тесен вӗсем аякри тӑвансем, пурте чӑваш коллективӗсем вӗсем. Тата ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ вӑл, авалхи арт-объектсене лартасшӑн эпир. Сцена ҫинче веҫех кӑтартаймастӑн вӗт. Сцена ҫинче фрагментсене кӑтартма пулать кӑна. Унта тумне, юррине кӑтартма пулать. Кунта вара эпир ҫак авалхи чуччу качели те ӗнтӗ ҫавна кӑтартасшӑн, юпине те лартасшӑн эпир унта. Тата ӗнтӗ чӑвашӑн ӗлӗкхи вӑл хуплу, вӑл ӗнтӗ ӗлӗкхи кукӑль, ӗлӗк-авал пирӗн асаннесем, асаннесен амӑшсем пӗҫернӗ чӑваш апачӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна кӑҫал питӗ нумай пӗҫеретпӗр, 30 метр таранах пӗҫеретпӗр. Уява йӗркелекенсем хуплупа тата тепӗр виҫӗ тӗлӗнтермӗшпе Гиннес кӗнекене кӗме хатӗрленеҫҫӗ пулмалла. 1500 ҫынран тӑракан хор Анне палӑкӗ умӗнче тунтикун ҫӗртмен 24-мӗшӗнче концерт кӑтартать. Каҫхине икӗ кунӗнче те музыка кӑмӑллакансене чӑваш тата Раҫҫей эстрада артисчӗсем савӑнтарӗҫ. Тепӗр тӗлӗнтермӗш Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫре фольклор паркӗ уҫаҫҫӗ. Ун валли ятарласах 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унта чӑваш, вырӑс тата мордва халӑхӗн ушкӑнӗсем пулӗҫ. Курса савӑнмалли нумай кун ҫулталӑкӗпе чи вӑрӑмми, ҫанталӑк та хамӑр майлӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Никита Углев. Паян Ҫӗрпӳ «Звездный» ача-пӑча лагерӗнче Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисен республикӑри финалӗ уҫӑлать. Унта Чӑваш Енри ҫамрӑк армеецсен 87 ушкӑнӗ тупӑшӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ куна пырать. Каччӑсемпе хӗрсем пултарулӑх конкурсӗнче тупӑшӗҫ, теори пӗлнине кӑтартӗҫ, тӗрлӗ чӑрмава парӑнтарӗҫ. Ҫавӑн пекех яш-кӗрӗмӗн автомат салатса пуҫтарма, стройпа тӗрӗс утма пӗлмелле. Вӑйӑсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче 20 сехетре уҫаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫе хӑватлӑ техника ҫӑмӑллатнӑ май лаша шучӗ чакса пырать. Иртнӗ пилӗк ҫулта кӑна Чӑваш Енре 2800 пуҫ урхамах сахалланнӑ. Республикӑра халӗ миҫе лаша тата вӗсене ӑҫта ӗрчетеҫҫӗ, Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Етӗрне районӗнчи ӑратлӑ лаша ӗрчетекен Чапаев ячӗллӗ хуҫалӑхра 60 урхамах пурӑнать. Вӑл шутра хӑмлакан кӗсре 34 пуҫ, ытти тихасемпе ӑйӑрсем. Вӗсене валли хуҫалӑхра 100 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Утсем кунта хӑйсене ҫӑтмахри пек туяҫҫӗ. Кӗтӳ ир пуҫласа каҫчен уҫӑ сывлӑшра рехетленет. Хуҫалӑхри лашасем пурте алла хӑнӑхнӑ, вӗсен йӗвенӗсене те хывмаҫҫӗ. Сахӑр татӑкӗшӗн е канфетшӑн тем тума та хатӗр. Мӗнле сире улӑхра кала-ха? Чӗлхесӗр янаварсем ирӗкре хӑйсемпе хӑйсем хуҫа. Шыв ӗҫес килсен тапӑра кайса килеҫҫӗ, курӑк ҫиес тесен уя тухаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра лашасем хӑтлӑ витесенче ыр кураҫҫӗ. Ҫуммӑнах 800 метр тӑршшӗ чупса ӑмӑртмалли ҫул хатӗрленӗ. Ҫапла майпа хуҫалӑх юланутпа чупакан лашасем хатӗрлет. Тӗнче шайӗнчи тупӑшусенче ҫӗнтернӗ ӑратлӑ ӑйӑрсемпе кӗсресен вӑрлӑхне тата тихасене Америка, Франци, Швеци, Финляндипе Германи ҫӗршывӗсенчен илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑнпах кунти рысаксем акатуйсенче ҫӗнтереҫҫӗ, Мускаври куравсене хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршыври кӑна мар, ют ҫӗршывсенчи ипподромсенче те пӗрремӗш вырӑнсем илсе тӑраҫ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак хуҫалӑха сыхласа хӑварни, ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварни питӗ тӗрӗс, паха тесе шутлатпӑр эпир. Чӑваш Енре кӑҫал 4900 лаша шута илнӗ. Ытларах пайне, паллах, уйрӑм хуҫалӑхсенче усраҫҫӗ. Витесем, шел пулин те, урхамахран пушанса пыраҫҫӗ. Пирӗн республикӑра лаша сӗт суса илессишӗн кумыс тепӗр ӗнтӗ нихҫан та ӗрчетмен. Какай туса илес тесе лаша нихҫан та ӗрчетмен. Ялан лашасене усӑ курнӑ хуҫалӑхра, килти хуҫалӑхра или пысӑк хуҫалӑхсенче тӗрлӗ ӗҫсем тума. Ҫавӑн пекех ӑмӑртусенче ӑмӑртнӑ вӗсем ялан. Мӗн каласа хӑварас килет, ҫак ӑратлӑ лашасене хӗл каҫарнӑшӑн кашни ҫул 4000 ытларах тенкӗ укҫа патшалӑх уйӑрса парать. И унсӑр пуҫне лаша ҫак ӑратлӑ ытти хуҫалӑхсенчен илсен, енчен те ку ют ҫӗршывран илсе килнӗ лаша пулмасан те 15 000 тенкӗне яхӑн тоже патшалӑх тавӑрса парать паянхи кун. Ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх министерствинче тепӗр ыйту пӑхса тухма палӑртнӑ. Ӑратлӑ лаша вӑрлӑхӗ туянакана тиха пулсан укҫан 70 процентне патшалӑхран тавӑрса памалла тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех ӑратлӑ урхамах туянмашкӑн 23 пин те 600 тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Халӗ реклама. Ун хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университечӗ кӑларакан журнал тата Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп кунӗ пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Газета «Пенсионер Чувашии». Всегда с вами. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. ССК «Чебоксарский» предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Мясной магазин «Разруб». Эпицентр свежего мяса. Газета «Пенсионер Чувашии». Всегда с вами. Думаешь, твои волосы выглядят наилучшим образом? Дай шанс волосам на моментальное преображение и блеск. Доверь ежедневный уход за волосами Леката Professional и почувствуй разницу. Хочешь убедиться? Забери бесплатно роскошное масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional в торговых центрах «Каскад» и «Мадагаскар». Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх университечӗ Советская Чувашия хаҫатпа пӗрле кӑларакан Чувашия территори инноваци журналӑн тӑваттӑмӗш номерӗ пичетленсе тухрӗ. Ӑна пысӑк ушкӑнпа пахаларӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра редакци коллеги тата статьясен геройӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗри хими факультечӗн доценчӗ Анастасия Алексеева. Вӑл хӗвел батарейисен сийӗ валли материал шыраса тупасшӑн. Кӑҫал унӑн проекчӗ Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Анастасия тата унпа ӗҫлекенсем ҫӗнӗлӗхе ҫывӑх вӑхӑтра тӗрлӗ заводра усӑ курма пуҫласса шанаҫҫӗ. Вӑрнарти иккӗмӗш вӑтам шкулта акӑлчан чӗлхи вӗрентекен Ольга Физер ҫулталӑкри учитель ята тивӗҫнӗ. Вӑл республика чысне кӗркунне Грозный хулинче Раҫҫейри конкурсра хӳтӗлӗ. Журналта универсиада чемпионӗ Лана Прусакова пирки те материал тухнӑ. Хальлӗхе хӗр тренировкӑсем ирттермест, суранӗсене сиплет. Пухӑннисем журнал питӗ кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗҫ. Журналӗ пирки малтанах илнӗ, мӗншӗн тесен пӗрремӗш номер тухсассӑнах вӑл Чӑваш Республикинче, мӗнле калас, хальччен пулман япала пулчӗ. Ҫак университетсен каласа паракан япала ҫеҫ мар, ӑслӑлӑх ҫинчен, наука ҫинчен каласа паракан вот чӑннипех те вӑл тивӗҫлӗ журнал тесе калас килет. Журнала студентсемпе танах преподавательсем те хатӗрлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӑл чӑнласах ӑслӑх кӑларӑмӗ пулса тӑнӑ. Ӑна пурне те вулама кӑсӑклӑ пулӗ. Эпир университетра ӗҫленӗ май ҫак журнал вӗренӳ ӗҫӗнче те пулӑшса пырать тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн студентсем тӗрлӗ изданисенче практикӑра пулаҫҫӗ, пулас журналистсем. Наука ҫинчен ҫырмашкӑн хальхи вӑхӑтра уйрӑмах ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та вӗсем хамӑр патра, хамӑр университетра ҫавӑн пек наука енӗпе тухса тӑракан журнал пулни вӑл питӗ вырӑнлӑ вӗренӳ ӗҫне йӗркелесе пымашкӑн. Литература музейӗнче вара Нина Гречко ҫыравҫӑн «Наши соловьи» ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Ку вӑл авторӑн вунҫиччӗмӗш кӑларӑмӗ. Сӑвӑсен пуххине Нина Гречко тӑван Вӑрнар районӗнчи Уравӑш ялне халалланӑ. Кӗнеке Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн пичетленсе тухнӑ. Ӑна вӑл Беларуҫе те илсе кайнӑ. Унта пурӑнакансем издание пысӑк хак панӑ. Йӗлтӗрпе чупас енӗпе спорт мастерӗн, кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче категориллӗ тӳрен, халӑх тата эстрада юррисене юрлакан Нина Гречкӑн аса илмелли нумай. Ҫавӑн пекех сӑвӑсен пуххине сӑнӳкерчӗксем пуянлатнӑ. Пухӑннисем автора кӗнеке тухнӑ ятпа ӑшшӑн саламларӗҫ, ҫыравҫӑ пултарулӑхӗнче ку юлашки маррине шаннине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Енри 2000 ытла спортсменпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан ҫын Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп кунне хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал ӑна Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитетне йӗркеленӗренпе 125 ҫул ҫитнине, Минскра пулакан иккӗмӗш Европа вӑййисене тата Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе спорт уявне зарядкӑран пуҫларӗҫ. Ӑна 2004 ҫулти Олимп вӑййисен кӗмӗл призерӗ Олимпиада Иванова ертсе пычӗ. Сывлӑха ҫирӗплетекенсен йышӗнче паллӑ спортсменсемпе пӗрлех тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсене, пенсионерсемпе ҫамрӑксене курма пулчӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл спорт патшалӑх политикинче тӗп вырӑн йышӑннине, Чӑваш Ен хӑйӗн олимпиецсемпе мухтанма пултарнине палӑртрӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинчи вунвиҫӗ спортсмен Раҫҫей чысне сыхласа Олимпиада чемпионӗ пулса килнӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ призовой местӑсем йышӑннӑ. Эпир уншӑн савӑнатпӑр, вӗсемпе мухтанатпӑр. Паян питӗ нумай спортсменсем тухнӑ тӗрлӗ тӗслӗ спорт вӑййисенче хутшӑнма. Чӑнахах та эп савӑнатӑп, ашшӗ-амӑшӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Кам спортпа туслӑ, вӗсене вот алла чӗре ҫине хурса каласшӑн. Вӗсем питӗ маттур, пултаруллӑ чӑваш халӑх мухтав каччисемпе хӗрӗсем тесе каласшӑн. Шӑмшака ҫемҫетнӗ хыҫҫӑн Олимп кунне хутшӑнакансем 2019 метр чупса тухрӗҫ. Малтисен ретӗнче физкультура тата спорт министрне Михаил Богаратова та курма пулчӗ. Ӑна тата чупса тухнӑ кашни ҫынна финиша Раҫҫей Олимп комитечӗн паллине парса хавхалантарчӗҫ. Сӑмах май, медалӗн пӗр енче ҫывхаракан Шупашкар юбилейӗн символне Чебоксарик кӑвакал чӗппине сӑнланӑ. Ҫак кун кашни хӑйне кӑмӑла каякан спорт тӗсне тупма пултарчӗ. Республикӑри 20 ытла федераци уҫӑ уроксем, мастер-классем ирттерчӗ. Сакӑрвунӑ миллион тенкӗ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Крымра пӗрремӗш хут Таврида Арт фестиваль уҫӑлать. Унта вунсаккӑртан пуҫласа 35 ҫула ҫитичченхи ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Форума лекес тесен утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшчен заявка памалла. Хальлӗхе пирӗн республикӑран 20 ытла ҫын ҫеҫ регистрациленнӗ. Йӗркелӳҫӗсем форума хутшӑнас текенсем хастартарах пуласса шанаҫҫӗ. Фестиваль вӑхӑтӗнче сакӑр лаптӑк ӗҫлӗ. Вӗсенче ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне юрӑ, ташӑ, кино, театр, спорт тата кулӑш енӗпе туптама пултараҫҫӗ. Пултарулӑх лаҫҫисене Раҫҫейри паллӑ культура тата искусство ӗҫченӗсем ертсе пырӗҫ. Форума хутшӑнакансем тӗрлӗ кастинга хутшӑнӗҫ, хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлӗҫ, чи лайӑххисене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Ҫакӑн валли 80 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне форума волонтер е ахаль куракан пек кайма май пур. Кун пирки тӗплӗнрех Таврида Фест Арт сайтра пӗлме пулать. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр юлашкинчен ҫанталӑк пирки. Ун хыҫҫӑн Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе Геронтий Никифоровпа тата Юлия Анисимовӑпа интервью, ҫавӑн пекех Алран кайми кӑларӑм пӑхма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сыв пулашатӑп, чипер юлӑр.